Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Victor, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita ak ken ayat. Bareng pakaadawan iti adal, ken bareng makaipaay iti liwliwa, kadag iti naayat adumdumneg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Victor. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Love, apay ati mo imbagbaga sumurot kagayam kini Ricky J. Manila. Pasensya kan, lab. Di namat ngamin imbaga adagos ngagsapsapol gamit ti kadwada. Kasta ka di. Wen, lab. Kat di ka kumagpaspasugnod, ha? Apay ko mangagpasugnodak ngay. Maawatan ka. Tako namat nga rod adi na imbaga adagos. Agyaman ak, lab. Gapot ha maawatan nak. Wen love. Tano imbaga na kumaadagos. Nalapit. Napagsaritaan tapay siguro nga imuna. Wen, lab. Ngam pasensya ka na. Nujak pa impakadaken ka. Sakbayan nagwanak iti jaya na. Sayang amin ti oportunidad. No sabali at tao ti makaawat. Wen love. Awan tinaskan nga ikidawam iti pasensya. Tapag sayaatan dayta. Pare, mabalin ka diti agliv? Apay, agliv ka, pare? Wen ko ma, tagawid ak pa ijayan tayo. Apay, adda ka diti napatag nga awidam, pare? Awan matkit di. Ngam kayat ko lang amin asarungkaran ni Ira. Kailiw kon ti kaayan ayat ko. Pare, ano sampay la ko matiiliw mo kenkwana? Anusan nyo pa lang ti agsarita iti cellphone? Narigat ngamin no agliv ka adagos, kat manula ang abulan mo dito eh. Ay, awan nga agpaisuan niya. Wen pare, isung ano sampay laeng. Kasta talaga, numaminsan, masapol nga umadayo tayo, tapno agbirok iti panggedan. Awan magkit diya, pare. Anus laang ti kasapulan, pare. Sana bale, makaawid kan tumatlaeng. Imbag man ta nakaawid ka, love. Wen, lab. Nagkidawak iti bakasyon ko. Gaputa kayat ka makita. Kailiw ka nga minuna yan. Uray siya. Kaya't ka kumamat apagawidan. Ngam inibturak ti iliw ko. Gaputamok asaan analaka. Taada ka iti trabaho. Pudno day talab. Nagrigat at talaga ti mayadayo iti ayatan. Pudno day ta, love. Ngam, agin nanos na Taapaman ang makapagkalay sa ta. Saan tanton nga agsina? Wan, lab. Agurnungak. Tenton makapagkalay satan. Dito'y akong nagtrabaho. Tapno santan ang makapagin na dayo. Wan, love. Ngam di ka unay agtipid Saan mo nga imutan tabagim? Wan, lab. Ngam amumatan to'y lab mo. Saanak anaasam nga gatang iti anyaladitan. Sa bagay, amamukan, love. Ala, ingka nga rod agpalasan. Agpasyar taman ita. Talaga lang Manong. Impapasyo mo ton ka ni Manang Ara tinagpasyar. Una, kakaiso na ang nakaawidak. Siyempre, ipaayam mo't iti oras mo ani Manang Ara. Iso nga rod ang nagawidak ading ko. Tapno umay ko iliwan. Manong, di mo luklukon ni Manang Ara Si kamat ading. Apay ko maalukwak ngay kat ay ayatak unay. Nila ang Manang Ara ti kayat kong agbalin nga ipag. Iso adi kagar aramid iti may kaniwas iti ayan ti trabaho yo.
Wen ka di. Laglagi pamakanayon dagiti kariyo iti tunggal maysa. Dagiti arapaapyo ken aminan anarugyan nyo. Iti kasta, maiyadayo ka iti sulisog. Agasam. Kasla balakad tinataangan na. Abakan nakpay? Wen gaputa dangdanggag dagiti kanayon ngay bagbagadanan ng kantatang. Sika kasla di mo ngamin ipapapuso ti pamalakad daken ka. Uy, saan mo't Basta, di muluklok ko ni manang ara. Tano aramidam dayta. Siyak ti umuna agumuraken ka. Nasingpit mo't gayam ni Glenda niya, pare. Aywan pare. Nabayagan a cashier ditoy. Isungam amok una yan. Wen pare. Balasang ka di pa ni Glenda? Wen. Apay pare. Oy. Laglagi pam Addan no piyam. Damdamagak lang, mat. Una. Ngamkas lang amin interesado ka unay. San, mat? Apay, no addan no biyam. Awanan ti karbangam nagdamag may papaniti balasang? Sika talaga pare. Talaga nga awan si Serioswam. Pagbalinim nga angaw ti amin ang maibagbagakin ka. Pasensyakan pare. Talaga kastuya. Nangan ka din, Victor? Gumatapan. Saan pa yung nga ron, Glenda? Makumikumak ngamin itay. No, kasta. Bapan ka di dya kantin. Aglang lang tamangan. Kaya't mo asawan. Saan ka pa anangan, Glenda? Alauna na. Wen, Victor. Ado nga min ti customer itay. Iso adyak makapanaw adagos. Wen. Amangan madamot agungat nagkuyog ta ado ang Glenda. Asino kumangay ti agungat? Nilakay mo? Wenno ti boyfriend mo? Awan ti rumbang apagbot nga, Victor. Gapot ta awan asawa, wenno nobyo. Sikakit di Mala, mapantaman lamanganin. Awan mo't dakas na. Wen mo't kit di mabit lang nga, Rod. Alaak pa'y tibag ko. Pare Victor. Nakita kayo kung Glinda nagkuyog arimwar itay Wen Ricky, napan kami nangan. Apay akasta ti panang kitam kanyak. Napan kami laang nangan. Awan pare. Ngam palagipan ka lang Di mo liplipatan nga adda kaayan ayat mo amang ururay kan ka. Wen ka di. Awan mo ti dakas nga aramidan mi kini Glenda. Nadagkat kami langit itong galmaysa. Numaminsan ngamin pare. Ti kinadagkat yo ti may sa arason ti pakasulisugam. Kunam aklos kayo lang. Angam di mo mapupuutan amat-mat naggayam tiriknam kenkwana. Uy. Apay. Adda ka di kapada sa makasta, pare? Awan pare. Angam adulang amin ti makitkitak akakasta. Isong ibagbagakan ka. Gaputajak kayat ama pasubo ka. Kaspan ang ilalakan ka akas gayem mo. Wenen, apo pastor. Kaslawan kan ka ti ibagbagak. Ngam pare, panunutom kuma dagiti imbagbagak. Tapno awan to ti pagbabawiyam, numadanon ti chimpo. Nakawag ka man, ading ko. Wen manong, gaputada kayat ko adamagan kan ka. Kasla na patagday ta Talaga na patag-unay. Katsong batam iti husto. Jay laang agpayso, kan kap-kap na kakasong bat. Sikamot ading ko. Kaano pa ay asinong batan ka iti sana pudno? Namin adun amanong. Apay. Anya nga minti damaga maya. Damaga mo na. Manong, addan samot sa baling aramidam dita. Apay manen? Wen tadi mo kanumutan awagan ni manang ara. Imbaga na kan kadayta? Wen, apay namin aya di mo awagan. Awagak mat? Jak mamati manong.
Tanimanang ara mismo tinangibaga. Saan na nga ugali ti agparbo? Ibagam busy ang iti trabaho. Busy? Apay nga rod akanayon nak nga awagan iti kalabas. No busy kang agpaiso, di nak kumamot maawagan. Ha? Ala, agpanunot ka man manong. No agdaman nakasulisugam dita, agpanunot ka iti maminribo. Di mo isuksukat ni Manang Ara, iti nabiit paylaeng anaam-ammom dita. Anya? Pare Victor, sa bali at talaga timadmadlaw ko kada kayo ni Glenda. Uray ko naman anadagkat kayo laang iti tunggal maysa. Sa bali timadmadlaw ko. Pare, di ka kuman aglibak kanyak. Imay ta dito itap nga agtrabaho. Saan kat nga agaramid iti saan nga umno? Noon niya tiyada dita panunot mo, ison pare. Dakon mailibak da ita. Anya? Wan pare, nagayata kini Glenda. Gaputa na singpet, kan nalailo kanyak. Kanayon nakpay nga ilakam. Taam muna, abasit lang ti sweldok dito eh. Ay, unay kan pare. Sa anak mat siguro ang nagkurang anang bagbagakan ka. Hanggang apay anak relasyon ka iti sa bali. Kasano pa yan ni Ara nga agururay kan ka. Saan na bali pare? Agawid ak inton Huwebes. Tay nakasarita ni Ara. Putda kon ti relasyon mi adwa. Hello? Agyang anak ta inawagan nakmatlaangan, love. Kailiw ka una yan. Kat, kumusta ka? Nasaya at matlat tayo. Kat, di trabaho. Saan ka kadimat laang amarikatan? Saan, mate? Nasaya at matnukas na. Kat, kaano ka man ngay agbakasyon. Kailiw ka una yan. Inton Huwebes. Agpaiso, love. Ay na, maragsakan ak unay. Maagasan matlaang ang tiiliw ko kan ka. Wen, agawid ak. Tadda na patag-apagsaritaan ta. O sige nga, love. Ay na, magagaran ak unay yan ang makakita kan ka. Ala, urayam latan ti panagawid ko. Sapay ko matamaawatan nak iti dayto nga ibagak. Anya ayang amin dayta, love. Kasla marigatan ka amang ibaga. Pakawanin nak Ara. Ngam, lipatin na kon. Waswasan tan ti ayan-ayat ta. Apay akalaat matday ta desisyon mo. Awan matiyam mo ka nagbasulak. Wano nagkurangakan ka. Pasensya ka na. Talaga siguro asaan na datatin ay kariti tunggal maysa. Naulpit ka, Victor. Pinangnamnaman naglagayam iti awan. Amom ka di atagtagi oray ko ti panagsublim. Kaputamang namnama kiti karim nga ikalaysan. Pakawanan na, Ara. Oray ko mano imbaga madagos. Tapno amok matinararamid ko. Pakawanan na, Ara. Sa anak la ko man anak ayan-ayat kan ka. No kastoy matlagayam taramidam kanya. Inayat ka mat itinapod no. Pulbod! Parparaw po lagayam ti panagayat mo kanya. Kaputa di mo amo atong palyan ti karin. Katamok latan nga danang isukatam kanyak nga uray di mo ibaga. Ngam uray no kasta. Oray pinasakitan na kiti kasta unay. Idaw-dawat ko lat na asapay la kuma. Tanaragsak ka na anayas ti panagbiagyo iti nang isukatam kanya. Takas na akmet kuma. Ara. Sige. Panawan nak dito yan, Victor.
Kat sapay la kumata din ako nariribukan. Jack, kaya't asumursurot ka kadagiti gagayam mo, Victor. Ngam, awan mo't dakas na, Glenda. Awan mo't sa baling aramidan mi. Kan may sa, kasapulan mo't amakibandi nga kanakwada. Ngam adda akon anobyam. Iso arumbang lang asyak ti pangipaayam iti atensyon mo. Sanak mo't nga kurkurang kan ka. Di ka mo't baybayan na. Sagpaminsan lang mo't arumwar kami kadagiti gagayam ko. Basta! Jack, kayat nga adda ka inagaw ko kan ka. Ti kayat ko, siyak laang ti pangpangrunam. Anya? Surutam amin nga ibagakkan ka, Victor. No kayat mo, anasaya atakkan ka. Ag-resign na kon, pare. Ni, taapay, pare. Agsubli ako ni jay lugar tayo. Anusak langan ti agtalon. Apay, iyawid mo ka din ni Glenda? Saan? Agawid ak, tapno maliklikak ni Glenda. Ni, apay nga pare. Diyak maanusan ng ti ugali na. Naturay launay. Kanti kayat na. Isulaang ti ayan ti imatang ko. Nagbaliw namin pinsan pare. Ngam po siguro itinalaos a panagayat na kan ka. Agbababawi ak pare. No kumadim nga kadagiti pamagbagam kanyak edi. Saan siguro akas to'y tinagbanagak? Ngam anya ngay nga rod pare. Nagayat amat dayta. Anusam ti ibunga na. Wen pare. Isong agawidak. Takasaritak ni Ara. Bareng maurnos mi pay ti amin kada kami. Awanan ti subliam dito'y manong. Urnusan nyo ket di ti relasyon nyo iti nangisukatam ka ni Manang Ara. Kasano nga awan subliak dito eh. Katadamot ni Ara. Ni Manang Ara ko na, manong? Saan ka di nga insukat mo? Ha? Insukat mo. Pinasakitam iti kastaunay. Ngam ita, naragsakan. Gaputa nasarakan nan ti talaga aparakan kuana. Kat agkasardan inton sumaruno alawas. Anya? Sana pudno day ta? Pudno, manong. Apay, nasakit ka di? Dayta ngamin ti maalala ti saan adumngeg iti pammagbaga. Dayta ti maalala ti saan nga agpampanunot. Unay mo't daytan nga ibagbagam. Apay, nasakit ka di, manong? Pasensya ka na. Ngam imbagak mo't kan ka idi. Ano pa sakitam ni Manang Ara? Gumurak mo't kan ka. Gaputad dinak impangag. Di mo ngamin amo nga ikan patag ti tao anang ipaay itinapudno a panagayat ken pamatagken ka. Apay akas to'y anggal. Nakaamiri sakmet. Nagbabawyak dagiti naramid ko. Ngam apay nga impaidam kanyak ni gasat ti may kadwa agundaway. Ay, kasta talaga ti biyag kaanakan. Apay anggal. Diyak ka di-deserve ti may kadwa agundaway. Di ka kumagsaw iti kasta kaanakan. Numampay nagbidlot ka. Di mo ko mapabasulan ti bagayem. Tikit di aramidem. Pakawanam ti bagayem. Tapno agragsak kamait. Anyan ti kastoy, angkel. Nudyak ko main sukat ni Ara. Naragsak kami kumaitan. Anyan da ito yan aramid ko. Ala, huston kaanakan. Di mon pabasulan ti bagayem kunakmet. Taamin a tao, agbidawt. Ngam tinapatag, nakaamiris ka, kat nagadalam ti bidot mo. Tainton sumarunaw ang makirelasyon ka, di mon ululitan ti naramid mo. Kat ulitek manan pakawanam ti bagayem, tapno agragsak kamerten. Diya kun nagayat iti sabali pay,
gapo taawanen ti nakariknaak iti ayat. Kinungkunak iti bagik, ano saanak siguro ang nagaramid iti may kaniwas iti relasyon mi kini Ara nalabit. Addan bukod ko a pamilya ita. Ket kanayon ko nga ibaga kadag iti babbaros ken babbalasang. Asapay la kuma tapag sarmingan da ti kapadasak. Tapno awan to ti pagbabawyan da iti udina. Alakastan ketagyamanak. Tuy pagayam mo, Victor. Victor, pagayam ko, nasaya at mata nakamiris ka. Ngam talaga siguro asan anda kayo kini Ara tinaituding para ititunggal maysa. Ala, di ka mapukawan itinamnama. Taamanga no saan pa asimang bay ti kagasat mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Victor, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Ken iti direksyon ni Virgie Baclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.